Mata upo se furutasi o le sauninga o le toe mala. Ona fetalai mai leo Yehova ya Mose. E toe tasi le malau te whao ina atu ilunga o Farao. Ilunga foi ai kupito. E muli muli ane tu ina mai e io o tau eo e seile nei mea. Ao ina tu ina mai o ia. E matu wantu turi e se lava o ia ia te o tau ile nei mea. Ia e whai atu le nu ia lato ulangona. Ia taitasi maole antu o le tane i le lante tua oi. Ma le whawhine i le lante tua oi mea ario ma mea auru. Ua whaatupuina Yehova le alofo ai kupito i le nu. O le nei tangata o Mose, na sili o na mamalu lava o ia i le nu o ai kupito. I le manatu au na Farao, ma le manatu o le nuu. O na whai atu le o Mose, o loo whapeona fetalai mai o Yehova. A lata i le tūlua o pō mao, o na o walu atu le i to tonu o ai kupito. O na oti ai lea o urumatua umalava i le nu o ai kupito. E a fua i le urumatua Farao, o le ti e ilo na nofo ali. E o lava i le urumatua le au na fafine o lo itua o le maaolo. A antoa ma urumatua umalava manu. O na whai ai leo le au wenga tele i le nu a antoa umau ai kupito. E le i whaapea na mua. E le toi whaapea lava. A o le whanaunga umalava Israelu. E le aise uli e whaangau yo ilo na laulau whaiva i se tangata po se manu. Ina yo utau iloa wa whailonga ina Yehova ia ai kupito ma Israelu. E o ifo fo i o au nei au na umalava ia ante au. La tau te ifo ia ante au. E whapea mai. Ina aluia oe malenu umalavolo o mulimuli ia ante oe. Ama vae nei mea. Ona o waluai lea. Ona alu le o ia nai lumo Farao. Ua ita tele. Ua fetalai mai fo Yehova ia Mose. E le whaalongo Farao ia ante o lua. Ina ia whaatele ai o uwavenga i le nu o ai kupito. Na whaia fo ia Mose ma Arona o ia wavenga umai luma o Farao. A ua whaamaa Yehova le loto Farao. E le itu ina mai e ia o le whanaunga Israelu. E o ese i lona nuu.